Namhlanje silapha ePhilippi eNewest kwamathole district municipality sizonikezela nge-sharing shed njengenxalenye yeLitsima program ebesenziwa yi-legislature ku-taking legislature to the people alapha e-Eastern Cape. Thina ke sizonikezela ngale sharing shed kwiMahleke Wool Growers Association enabo nabantu abangomama abaninzi nabantu abangootata. Idibanisa ke ilali ezininzi zalapha ePhilippi. Okona kusivuyisayo kukuba imfuyo yabo eninzi ababekade beyichebela ezindlini emizini yabantu kodwa ngoku banendawo enhle yokuchebela ekwanikezela ngezixhobo zonke ze-sharing shed ukuquka i-sorting tables nepressa nazo zonke ezinye zonke izixhobo i-dipping tank. Sikwayibiyele ke le sharing shed sikwacela amafama nabantu bokuhlala abakwezilali bayiphathe kakuhle njengoba ililifa kubo ukwenzela uba ibancedise sisenzele into yobana xa bezoceba apha uboya babo buphucuke nangakumbi ngoba buzaba clean. Abazusokola kakhulu abantu abefuneke besote uboya okanye babuye buklina kuba apha phantsi yi-sharing shed eyenziwe yayindawo enhle ecocekileyo ezawususa nezanambuzane okanye zanama uboya begusha bobuza kuzithatha engcini okanye phaa ngaphandle xa bebecebela apha. Kusivuyisa kakhulu ukunikezela nge-sharing shed ezinguloo mhlobo ngoba siye sithi naxa abantu balapha elalini okanye ekuhlaleni befuna ukusebenzisa indawo bangakhe bayisebenzisele nenye into ngakumbi ukuba bavumelene nabantu abangamafama abayisebenzisayo le ndawo. Siyabaphucula ke ngoba sifuna ukuphucuka koboya babo kuzokunza ingeniso engamandla de nabo babe ngoosomashishini bayeke ukuba ngamafama akhasayo.